Nagtiripon ngunya na aldawan sang gato sa benepisyaryo kan scholarship program kana ko Bicol Party List katuwang ang TESDA sa ginibong Training Induction Program. Si Jomar nagraduado sa kursong education, dahi niya pigpalampasan pagkakataon na madugangan ang kaaraman sa paagi ka National Certificate Program kan TESDA. Magagamit ko to sa hindi lang sa karoon ng knowledge, sa trabaho magagamit ko. Dako lang tamangay para sa samuya na nangangay po. Maraming salamat sa bubuo na Global Technologies Foundation Inc. Lalo na kay Sir Congressman Saldico and then kay Congressman Jill Bungalon sa lahat ng bubuo ng TESDA, like Sir Manny. Maraming salamat sa opportunity na binigay mo sa amin. 20 magiging benepisyaryo sa Heavy Equipment Operator Scholarship, asin 80 naman sa welding. Sigun sa TESDA, dakulang bagay ini sa mga estudyante, urog na sa mga nakapagtapusan na ng high school. Sa siring kayang paagi, magkakaigwasinda ng oportunidad sa trabaho. Magkakaigwasinda ki mga trabaho sa construction industry, lalong-lalo na sa panahon bagangon yan, dako lang mga naghahanap nin trabaho. Ang nasabing training, mapon sa Webes Hunyo 29, asin madurar sundo sa katapusan kan bulan nin Hulyo. Pinagpapacilitate po yan kang Ako Bicol na mai-repair sinda sa trabaho. And ini po, naka-built-in ini, ang gayon ka nito, naka-built-in ini duman sa mga partner na schools kan Ako Bicol. So ang Ako Bicol, dahil siya basta nagtatao nagre-repair ki mga benepisyaryo sa mga eskwelahan, kung dahil sinda ki mga kapartner na mga employer. Sa mga maut maging partikan programa, bukas sa pag-ako ng aplikasyon ng opisina kan Ako Bicol Party List, magdara sa nanin biodata, PSA birth certificate as in high school diploma. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.